Szczęść Boże, dzisiaj żegnujesz swoje kuchnie, dzisiaj jest Blank obce kuchnie. I ostatnio my się zastanawiali, z czego jest zrobiony Blank prawdziwy Ślązok. A dzisiaj pokażę wam, czym się różni Blank prawdziwy Krupniok od Blank prawdziwego Rzymloka. Dawidzie? Panie, mam Rzymloka i Krupnioka. Jaki Krupniok jest, każdy widzi. Także proszę Państwa, oba te produkty spożywcze mamy tutaj na desce. Teraz zgadujcie, macie 50% szans. Kaj jest Krupniok, a kaj jest Rzymlok. Podpowiedź jest taka, że po polsku Rzymlok to tak zwana bułczanka, a Krupniok to tak zwana kaszanka. Dawidzie, ty jako specjalista od śląskiego jadła, pomóż widzom tutaj zlokalizować generalnie, gdzie znajduje się owy Krupniok. Proszę zauważyć, że zarówno Krupniok, jak i Rzymlok, który jest gastronomicznym wyrobem, może oczywiście być podobny jeden do drugiego. Natomiast jeśli ktoś ma troszeczkę takiej żyłki, jak to mówi się, osoby takiej naukowej, to może na przykład skorzystać noża i możemy przekroić i zobaczyć, chyba nie mogę. Czekajcie. O, można. Można przekroić oraz zobaczyć, co tam w środku jest. Jak widzimy, to jest, moi drodzy, chyba To jak Krupniok. Krupniok. Dlaczego? Pewnikiem. Chodźmy, zobaczmy tutaj bliżej, przyjrzyjmy się. Moi drodzy, Krupniok składa się przede wszystkim z zewnętrza, czyli jelita. Tak. Wielokrotnie jest to wielometrowe jelito zwierzęce. B. Kasza. Kasza, często jęczmienna, w dużych ilościach pakowana. C. Wątróbka. D. Przyprawy. Zgubił się. Co tam jeszcze mamy? Krew. Krew. Dużo krwi jest. Dużo krwi. Więc niestety. No i moi drodzy, często, gęsto jeszcze jakieś kawałki boczku, tego typu rzeczy. Także generalnie jak słuchacie, to pewnie nie macie smaka. Ale mówię wam, jakie to jest dobre. Zobaczmy teraz Rzymlok. Rzymloka. A teraz już może Mikołaj coś powie na temat Rzymloka. Także generalnie to jest Rzymlok, czyli tak zwana po polsku bułczanka. I czym zasadniczo on się różni od Krupnioka, czyli tak zwanej kaszanki? Można na pierwszy rzut oka zauważyć, że różni się diametralnie barwą. Generalnie bułczanka, czyli Rzymlok, jest o wiele jaśniejszy niż Krupniok, czyli właśnie zwana tak po polsku kaszanka. Na czym polega głównie ta różnica? Już nazwa jest generalnie największą podpowiedzią i sugeruje, o co się tutaj rozbija cała ta różnica. Rzymlok. Jest w tej nazwie zawarte śląskie słowo Rzymła. Jak możecie się domyślać, mamy tutaj taką pomoc naukową. Dawid zaprezentował. Proszę Państwa, co widzicie? Jeżeli Wam to pokazuję, to pewnie wielu z Was odpowie, że jest to bułka. Aczkolwiek nic bardziej mylnego, albowiem to jest właśnie Rzymła. I jest to jeden z tych składników, które właśnie owego Rzymloka odróżnia od Krupnioka. Czyli, że oprócz wszystkich tych składników, jak właśnie kasza, podroby, krew, jest on wypełniony Rzymłą, czyli bułką. Stąd też polska bułczanka, gdzie w nazwie, jak można się kapnąć, znajduje się słowo bułka. Dawidzie, co jeszcze możesz dodać jako specjalista? Oprócz wypełnienia bułką, ja bym powiedział, że krupnioki oraz rzymloki, zarówno krupnioki jak i rzymloki są wypełnione śląską miłością, moi drodzy, miłością do pysznego śląskiego jedzenia. I może teraz, bo takim zwyczajem staropolskim jest tak zwanego konsumpcja, ale jak się kielicha pije, wiesz jak się to... Pod coś trzeba. Pod coś, Ale generalnie możemy zamiast kieliszka się napić, moi drodzy, możemy się po prostu tak poczęstować. A co ty preferujesz bardziej, bułczanka czy krupniok? No, generalnie to ja bym sobie wybrał Krupnioka. Bułczanka czy krupniok, ale jest Rzymlok. Rzymlok czy Krupniok? No ja generalnie dzierżę tutaj Krupnioka. A ty, ja Dawidzie, wybierasz Rzymloka. No to... To pyk. Delicious. Bella. Maszketnys. Fantastico. I to, proszę zobaczyć, jest sam Rzymła. Ewidentnie jest sam Rzymła. Widać tutaj Rzymłę, której w Krupnioku, po której nie ma nawet śladu. Kawałek bułki. I to jest ta różnica. A tak zniko Rzymlok. Na zimno fajnie, wiesz? Bella. Nie trzeba grzać. Trzeba grzać do sklepu po niego. Fantastyka. I o to nawet bardziej, bo warto jest powiedzieć,
że są rozmaite metody przygotowania takiego można krupnioka, na gorko? a rzymloka, ja. Na gorko, z patelni, z grilla, Może być łożdzistany na całym tyglu. ja, Może być w łożdzistany, całości. W takim Ja- tyglu, wtedy te litko się takie fajne grill, robi. patelnia, jak to chce, ale to chce. takie richtig prawdziwe, To się tam śląskie- fajnie wycycko tak. to taki na zimno, bella. No. Proszę Państwa, to jest, jak ktoś chce, jak ktoś przyjedzie na Śląsk i chce poczuć ten richtig, I to- richtig, Ze świniobicia. nie jakieś tam Nie kupujcie. oszukańce, Nie. prawdziwe ze świniobicia, prosto, jak jeszcze, że będziecie widzieć tego wieprzka, będą szlachtować, nie? On będzie kwiczał. On tak, no to generalnie, to są najlepsze, to krupniok, rzymlok, O, najbardziej śląski smak. Generalnie zatwierdzą, polecą, ja też. no. O, a my sobie pomaszczyli